بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан рос мискинлъиялдалъун чӀужуяхъе кьезе кколел расходал кьеялдаса чӀужуяхъе бегьулеб букӀиналъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго росасулгун ригьин биххизе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб чӀужуяхъ росасулгун ригьин биххи нух лъун лъунин абун, чӀужуяхъе кколеб зарал нахъе чӀван. ЧӀужуяхъе бегьулин абун, балугъалде яхарай гӀакъилай чӀужу йигонани, гьев росгун жинца ригьин биххизе, гъов рос жив мискинлъарав боцӀиялъул рахъалъан, гьединго хӀалтӀиялъул рахъалъанги гъосда жиб рекъараб хӀалалаб бищун кьезе кколеб чӀужуяхъе дагьаб нафакъа кьеялдаса гъов мискинлъанани, гьеб мехалъ гъолъие бегьулин абун гъосулгун ригьин биххизе, яги ретӀелалъул бищун дагьаб къадар чӀужуяхъе кьезе тӀалъулеб, гьелдаса гъов рос мискинлъани, гьеб мехалъги гъосулгун ригьин биххизе бегьулин абун, цинги ригьин биххизе бегьуларин абун чӀужуяхъ росасулгун данде жоялдалъун гъов мискинав вугонани, гьединго цебе араб къоялъул нафакъа кьеялдаса гӀажизав вугин абунги гъосулгун ригьин биххизе чӀужуяхъ бегьуларин абун, гьединго чӀужуяхъе бегьулин абун рос мискинлъани, рукъ кьеялдаса гъой йигеб бакӀалда гӀадат бихьун гьечӀонанигицин рукъалда жанир чӀеялдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: أو أعسر بمهر واجب حال لم تقبض منه شيئا حال كون الإعسار به قبل وطء طائعة. Яги рос мискинлъананани, заман цӀачӀеб, заман щвараб тӀадаб магьари кьеялдаса, чӀужуялъ гъосухъа гъоб магьариялдасан гъов мискинав вугеб хӀалалъ, гъоб магьари кьеялдаса щибниги бутӀа гъолдасан, ай магьариялдасан босунги гьечӀонани, гьединан мискинав вугонани, гъой жимагӀ гьабизе мутӀигӀайги йикӀун йигеб хӀалалъ, гьеб жимагӀ гьабилалда цебе заман щвараб магьари кьеялдаса досда тӀадаб мискинлъананани рос, гьеб мехалъги чӀужуяхъе бегьулела жинца росасулгун ригьин биххизе. فلها الفسخ للعجز عن تسليم العوض مع بقاء المعوض بحاله. Цингийила гъодинан тӀадаб заман цӀачӀеб магьариялдаса гъов рос мискинлъиялдалъун, гъов мискин вугеб заманаялъ, жив гъосие мутӀигӀайги йикӀун йигеб хӀалалъ, жимагӀ гьабилалда цебе гъосухъа магьариялъул щибниги жоги босун гьечӀонани, гъолъие бегьулела жинца росасулгун ригьин биххизе, гъов рос гӀажизав вукӀиналъе гӀоло, данде жо хисун кьеялдаса, ай магьари кьеялдаса, гъоб жиндасан хисун данде жо кьолеб жо нахъе хутӀун букӀингун цадахъ жиндир бугеб хӀалалда. Ай, гъоб магьари сунде данде хисун кьолеб жо, чӀужуялъул гъоб цебесеб рахъалдасан пайда босиялде данде битӀун кьолеб жо буго гъоб. Гъоло гъоб гъолъул цебесеб рахъ жиндир бугеб хӀалалда гъос гъолда жимагӀ гьабун гьечӀеблъидал, гъоб бугеб хӀалалда букӀингун цадахъ, гъов рос данде жо хисун кьеялдаса, ай магьари кьеялдаса гӀажизав вукӀиналъе гӀоло бегьулела чӀужуяхъе гъодинан магьариялдалъун рос мискинлъананани, жинца росасулгун ригьин биххизе. وخيارها حينئذ عقب الرفع إلى القاضي فوري. Цинги гъодинан тӀадаб заман цӀачӀеб магьари кьеялдаса рос мискинлъараб мехалъ, гъолъие гъоб ригьин биххизе ихтияр букӀин букӀунила дибирасухъе хӀукму жинца борхун хадуб хех гьабун. Хех гьабун биххизе кколела гъолъ ригьин росасулгун биххулеб бугонани, тӀадаб заман цӀачӀеб магьари кьеялдаса рос мискинлъанани, дибирасухъе борхун хадусан хех гьабун биххизе кколела. فيسقط الفسخ بتأخيره بلا عذر كجهل. Цинги росасулгун ригьин биххи тӀаса кколела, биххизе бегьуларила гъолъ, гъолъ Щибниги гӀузруги гьечӀогун, дибирасухъе хӀукму борхун хадусан, ригьин биххи нахъе бахъанани, гъоб ригьин биххизе бегьи тӀаса кколела, биххизе бегьуларила цинги. Мисалалъе босун, гӀузру щиб букӀунеб? Гъолда лъачӀо хех гьабун жинца росасулгун ригьин биххизе кколеблъи. Гьединан гӀузру бугеб мехалъни хутӀун, гӀузруги гьечӀогун, гъолъ ригьин биххи росасулгун дибирасухъе хӀукму борхун хадусан нахъе бахъанани, гъоб биххи ригьин тӀаса кколила. ولا فسخ بعد الوطء لتلف المعوض به وصيرورة العوض دينا في الذمة. Амма жимагӀ гьабун хадусан, гъолъие ихтияр гьечӀила тӀадаб магьари кьеялдаса рос мискинлъанин абун жинца ригьин биххизе. Ай, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъун, жимагӀ гьабизе ресги кьун хадусан, жимагӀ гьабун хадусан, чӀужуялъе ихтияр гьечӀила жинца росасулгун ригьин биххизе, щегорелъи гъоб магьари жиндасан хисун кьолеб жо жимагӀ гьабиялдалъун хвараб букӀиналъе гӀоло. Ай, гъос гъолда жимагӀ гьабуна гъолъул цебесеб рахъалда, гъоб цебесеб рахъалда данде битӀун кьолеб жо хидал магьари. Дов жиндалъун магьари хисун кьолеб жо хванила жимагӀ гьабиялдалъун, гьединго данде хисун кьолеб жо, ай гъоб магьариги росасул габуралда тӀад налъилъунги хутӀанила. Гьелъие гӀоло жимагӀ гьабун хадусан мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъун, гъолъие ихтияр гьечӀо рос магьари кьеялдаса мискинав вугин абун ригьин биххизе. فلو وطئها مكرهة فلها الفسخ بعده أيضا. Цингила росас чӀужуялда хӀал гьабизги абун жимагӀ гьабунани, гьелдаса хадубгицин гъолъие ихтияр бугела жинца росасулгун ригьин биххизе, ай гъов мискинав вукӀин хал гьабун, чӀужуялъе кьезе тӀадаб заман цӀачӀеб магьари кьеялдаса. ХӀал гьабун жимагӀ гьабунин абун, гъолъие ихтияр букӀин тӀаса кколарила. قال بعضهم إلا إن سلمها الولي له وهي صغيرة بغير مصلحة فتحبس نفسها بمجرد بلوغها. ГӀалимзабазул цояс абунила, валияс гьитӀинайги йикӀун йигеб хӀалалъ, гъой росасухъе кьураб мехалъни хутӀунила маслахӀатги гьечӀогун. МаслахӀатги гьечӀогун росасухъе кьуна гьитӀинай яс гъолъул валияс росасухъе. Цинги гъолъ жиндирго нафс кколела гӀицӀго балугъалде яхиялдалъун. Балугъалде яхиялдалъун маслахӀатги гьечӀогун валияс кьураб мехалъ росасухъе гъой гьитӀинай яс, гьеб мехалъ гъолъие бегьулела жий балугъалде яхун хадусан жинда жимагӀ гьабизе рес кьеялдаса нафс ккозе бегьулела, балугъалде яхиналдалъун гӀицӀго. МаслахӀат букӀин щиб? МаслахӀат ккола нафакъа кьеялда гъой гьитӀинай яс хӀажатай йиго. Гъолъие нафакъа кьолев чи гьечӀо, гьеб мехалъ маслахӀат буго росасухъе гъой гьитӀинай яс кьезе. Гьединан маслахӀатги гьечӀогун гьитӀинайги йигеб хӀалалъ, валияс гъой кьунанани росасухъе, цинги росас гъолда жимагӀ гьабунани, всё равноги балугъалде яхиналдалъун гӀицӀго гъолъ жиндирго нафс жимагӀ гьабизе рес кьеялдаса ккозе бегьулила. فلها الفسخ حينئذ إن عجز عنه ولو بعد الوطء لأن وجوده هنا كعدمه. Цингила гъой гьитӀинай ясалъе бегьулела, жий гъодинан валияс росасухъе маслахӀатги гьечӀогун кьураб мехалъ, жинца гъов рос гӀажизлъананани тӀадаб магьари кьеялдаса, жимагӀ гьабун бугонанигицин жинда, балугъалде яхараб мехалъ гъолъ ригьин биххизе бегьулела, щегорелъи гъоб жимагӀ бати, жимагӀ гьабун букӀин гъос гъой гьитӀинай ясалда, гъоб гьечӀеб гӀадинан бугила, маслахӀат гьечӀогун валияс кьун йикӀана гъосухъе гъой росасухъе, гъой цинги балугъалдеги яхун йикӀинчӀо. Балугъалде яхараб мехалъ гъолъие ихтияр бугела рос гӀажизав вугонани гъоб тӀадаб магьари кьеялдаса жинца росасулгун ригьин биххизе. أما إذا قبضت بعضه فلا فسخ لها على ما أفتى به ابن الصلاح واعتمده الإسنوي والزركشي وشيخنا. Амма гъов рос мискинавги вукӀун вугеб хӀалалъ магьари кьеялдаса чӀужуялъе, гъолъ гъоб магьариялъул цо бутӀа босанани росасухъа, цинги Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс хӀукму кьураб жоялда рекъон гъолъие ригьин биххизе ихтияр гьечӀила. Гьев Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс хӀукму кьураб жоялда Иснави абулев гӀалимчиясги, Заркаши абулев гӀалимчиясги, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасги мугъчӀвай гьабунила. Ай, цо бутӀа магьариялъул босанани, рос мискинавги вукӀун вугеб хӀалалъ магьари кьеялдаса, гьолъие ихтияр гьечӀин абун росасулгун ригьин жинца биххизе. وقال البارزي كالجوجاري لها الفسخ أيضا واعتمده الأذرعي. Гьанже Баризи абулев гӀалимчияс абунила, Жужари абулев гӀалимчияс абураб гӀадинан, гъолъие ихтияр бугин абун, ай, жинца рос мискинавги вукӀун вугеб хӀалалъ магьари кьеялдаса цо бутӀа магьариялъул босанани, гьелъие ихтияр бугин абун, гьединго жинца росасулгун ригьин биххизе, гьелда мугъчӀвайги абунила, ай биххизе бегьулин абураб рагӀиялда мугъчӀвайги абунила АзрагӀи абулев гӀалимчияс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ хӀакъаб битӀараб жоялда нахърилълъине, батӀулаб мекъаб жо нехеца жибго тезеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.